Ini diamalkan para ulama, termasuk Gurutta Kiai Malik Belawa itu, almarhum almaghfurlah, itu mengajarkan itu. Sholat sunnah subuh, baca Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Itu untuk obat tulang. Jadi kalau ada orang biasa ngilu lututnya atau sakit punggungnya, suruh baca itu. Kalau sholat sunnah subuh. Alam Nasrah rakaat pertama sesudah Fatihah, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Itu hilang itu. Yang biasa ngilu-ngilu lututnya, biasa ngilu-ngilu punggungnya, biasa sakit punggungnya, suruh amalkan itu. Rutinkan saja, insya Allah itu obat. Jamaah yang punya wirid-wirid, silakan tetap dilanjutkan. Kita baca dalam hati sambil juga mendengarkan ceramah. Karena kelebihan dalam diri kita ini, kita bisa berzikir sambil mendengarkan ceramah. Yang tidak boleh itu membaca Al-Quran kalau mendengarkan ceramah. Kadangkala ada orang, ada ustaz ceramah, kemudian dia mengambil Al-Quran, kemudian dia baca. Itu ada salah seorang ulama kita yang pernah ditegur gara-gara melakukan itu. Karena lebih utama melakukan taklim daripada membaca Al-Quran. Karena taklim itu adalah ilmu untuk mengkaji agama. Ilmu ini sangat penting. Saya pernah mendapati satu cerita atau kisah dari Gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng, ketika beliau di Mekah. Orang melaksanakan sholat sunnah, justru dia membaca kitab. Dia baru saja membeli kitab, kemudian dia baca. Orang sudah melaksanakan sholat sunnah, Gurutta masih membaca kitabnya. Kemudian ada jamaah menegur. Dia mengatakan, "Pak Kiai, kenapa tidak sholat sunat? Ini sudah waktunya kita sholat sunat. Kenapa masih membaca kitab?" Gurutta itu hanya menjawab sederhana. Dia mengatakan, "Sholat sunat itu hanya untuk diri kita. Sedangkan ilmu ini bukan untuk diri kita saja, tapi juga untuk anak-anak dan umat." Jadi, makanya kalau mengaji itu hanya untuk diri kita. Tapi kalau kita belajar ilmu itu bukan untuk diri kita, tapi untuk anak-anak, keluarga, dan para jamaah. Jadi, itulah pentingnya menuntut ilmu. Makanya di subuh hari ini kita gunakan dua hal itu. Sebenarnya sesudah sholat begini banyak zikir yang bisa kita baca, Bu. Mulai dari istighfar, kemudian la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu ala kulli syai'in qadir. Itu dibaca 10 kali. Kenapa? Rasulullah dalam hadis yang sahih mengatakan, siapa yang membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu ala kulli syai'in qadir, 10 kali di waktu pagi dan 10 kali di waktu petang, walaupun sebesar bui di lautan dosanya, maka Allah akan mengampuni. Sebenarnya zikir itu adalah pengampunan dosa. Sebenarnya zikir yang kita baca sesudah sholat itu fadilahnya sangat luar biasa. Keutamaannya sangat luar biasa. Cuma kadang karena kita tidak tahu, sehingga kita hanya biasa baca saja. Kemudian ada juga zikir yang paling bagus itu kita baca sesudah sholat subuh. Ada juga yang membacanya antara sholat sunnah subuh. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Itu Rasulullah mengatakan, kalimatani khafifatani fil lisan, saqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Ada dua kalimat yang mudah diucapkan oleh lisan, tapi berat timbangannya kelak di hari kemudian. Dan yang Rahman itu sangat merindukan. Jadi Allah itu sangat senang dengan kalimat itu. Dan kalimat inilah yang menyebabkan para malaikat diberikan rezeki oleh Allah. Nah, makanya sebenarnya itu zikirnya malaikat. Kalimat itu pendek sekali. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Itu. Jadi dua kalimat ini sangat dirindukan oleh Allah. Jadi kita baca itu. Orang yang biasa kalau sudah sholat sunnah subuh, dia baca 100 kali. Tapi kalau tidak sempat, nanti selesai sholat subuh. Atau sekalian sebelum azan subuh kita bisa baca. Orang yang mengamalkan ini 100 kali, Bapak Ibu sekalian, itu tidak akan fakir, kata Nabi. Makanya ulama-ulama kita itu menganjurkan menambah sedikit istighfar. Jadi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Nah, jadi itu tiga ditambah istighfar supaya ikut, istilahnya untuk menyempurnakan. Padahal kalau dalam hadis itu sebenarnya pendek, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Itu dibaca 100 kali. Kalau tidak bisa 100, cukup ambil 77. Kalau tidak bisa, ambil 40. Kalau tidak bisa, ambil 33. Kalau masih tidak bisa, bisa 11. Kalau tidak bisa, bisa tujuh. Karena dia jadi wirid. Wirid itu adalah zikir yang kita tentukan, kemudian kita baca. Dan kita rutinkan. Tapi kelebihannya wirid, kalau kita lupa di saat waktu membacanya, nanti kapan kita ingat, di situ kita baca. Kalau wirid. Jadi, ndak mesti itu, Bapak Ibu sekalian. Ndak mesti itu yang kita pakai. Mungkin ada bacaan-bacaan yang bisa kita pakai yang lain. Jadi, jangan terpatok saja di situ. Jadi, mengatakan hanya itu zikir, tidak. Bisa ditambah, bahkan bisa mengambil zikir yang lain. Kalau sudah sholat subuh, memang hendaknya kita tidak meninggalkan masjid sampai subuh, anu, sampai waktu syuruk. Jadi, nanti saya ini ceramah sampai waktu syuruk, ya. Waktu kita nanti sholat sunnah Isyraq. Sebenarnya sholat sunnah Isyraq ini ada yang menganggapnya adalah sholat sunnah duha di awal waktu. Saya tidak sepakat. Kalau dia mengatakan sholat sunnah Isyraq itu adalah sholat sunnah duha di awal waktu. Kenapa? Kalau sholat sunnah duha itu disebut keutamaannya dua rakaat sholat sunnah duha, kata Nabi, kau tidak mau menukarnya dengan pahala umrah satu kali di hari kemudian. Jadi, iyaro massempajang sunnah duha e dua rakaat sholat sunnah duha, itu kita tidak mau menukarnya dengan pahala umrah kelak di hari kemudian. Yang kedua, kata Nabi, sholat sunnah duha itu adalah sedekahnya tubuh. Jadi, 160 potongan tubuh manusia, itu pergelangan-pergelangan itu, tangan, semua yang letak pergelangan itu 160. Ada yang mengatakan 130. Organ tubuh manusia itu lebih 100. Rasulullah mengatakan itu adalah sedekahnya Allah kepadamu. Makanya kita ini sebenarnya, Pak Bu, hak pakai, bukan hak milik. Makanya pendengaran itu bisa hilang. Karena dia cuma hak pakai. Jadi bukan milik kita. Ada waktunya Allah mengambil. Perlahan-lahan fisik ini mulai dicabut oleh Allah. Perlahan-lahan penglihatan itu mulai kabur, mulai kemudian bisa hilang. Itu karena kita memang hanya dipinjamkan. Jadi sebenarnya ini kita tidak punya apa-apa. Itu hak pakai saja, bukan hak milik. Makanya tubuh itu tidak bisa dirubah. Ya, itu kenapa kita dilarang merubah ciptaan Allah. Karena kita juga memang hanya dipinjamkan. Maka gunakanlah pinjaman Allah, tapi untuk mensyukurinya, kata Nabi, kerjakan sholat sunnah duha dua rakaat. Itu adalah sedekahnya tubuh. Nah, jadi orang yang bersyukur itu, Pak, gampang. Adalah orang yang melaksanakan sholat sunnah duha. Berarti orang itu mensyukuri pemberian Allah berupa tubuhnya. Dari situlah para ulama hikmah mengatakan bahwa sholat sunnah duha sebenarnya adalah sholat sunat untuk kesehatan. Ya. Termasuk tadi sholat sunnah sebelum subuh, itu fadilahnya luar biasa. Rasulullah mengatakan, "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sholat sunnah fajar itu lebih mulia daripada dunia dan seisinya. Walaupun nanti ada beberapa penjelasan di beberapa kitab, termasuk dalam Hasinatul Asrar, saya sering ceramahkan bahwa di rakaat pertama kita membaca Qul ya ayyuhal kafirun satu kali, sedangkan rakaat kedua kita membaca surah Al-Ikhlas tiga kali. Itu dalam kitab Hasinatul Asrar. Jadi membaca Qul ya ayyuhal kafirun itu sholat sunnah subuh. Sesudah azan subuh, kita membaca Qul ya ayyuhal kafirun satu kali, kemudian membaca surah Al-Ikhlas tiga kali. Itu sama kalau kita bersedekah emas seperti bumi besarnya. Itu salah satu riwayat yang terdapat dalam kitab Khazinatul Asrar. Tapi kalau kita buka di kitabnya Imamul Ghazali, di Imam Ghazali itu menyampaikan salah satu hadis Nabi, siapa yang membaca Alam Nasrah pada rakaat pertama, kemudian yang kedua, rakaat kedua adalah Li ilafi Quraisyin. Jadi Alam Nasrah rakaat pertama, Li ilafi Quraisyin rakaat kedua. Maka tidak ada musuhnya yang bisa mencelakai orang itu. Jadi kalau biasa ada orang iri, kita buka usaha, atau seorang pejabat, atau ada sesuatu yang kita kerjakan, sering ada orang iri. Bahkan berusaha untuk menjatuhkan kita. Maka baca surah ini ketika sholat sunat subuh. Itu hadis Nabi. Bahwa tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Apalagi kalau pejabat, jabatan-jabatan strategis seperti camat, kepala dinas, wah, banyak yang mau gantikan itu. Tapi kalau imam kayaknya ndak banyak ji. Jabatan paling strategis itu sebenarnya, Pak, kalau dalam masjid yang paling strategis bukan imam, itu muazzin. Ya. Jadi sebenarnya itu, Pak, kalau mau lelang jabatan, itu lelang jabatan muazzin. Itu paling bagus. Kenapa? Kalau orang tahu, orang yang didoakan oleh benda, baik yang basah maupun yang kering, itu adalah muazzin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih mengatakan, orang yang azan, semua benda yang mendengarkan itu, baik yang kering maupun yang basah, itu tiada hentinya beristighfar, memohonkan ampun orang yang azan itu. Jadi orang yang paling banyak diampuni dan didoakan adalah muazzin. Bayangkan kalau kita azan pakai mic, Pak. Berapa benda yang mendengarkan? Mulai dari yang kering sampai yang basah. Iya. Jadi kering dan basah itu mendoakan. Jadi batu-batu yang ada di luar, tanaman yang ada di luar, itu semua mendoakan orang yang azan. Makanya kalau orang azan itu sebenarnya dosanya banyak yang diampuni oleh Allah. Nah, dan orang yang paling panjang lehernya nanti di hari kemudian itu muazzin. Dan dia juga punya tempat yang tinggi. Nah, makanya kalau kita jadi tukang azan itu bagus sekali. Karena kalau jadi imam itu, Pak, berat. Kalau azan, tukang azan yang salah, orang tidak marah-marah. Tapi kalau imam salah, biasa orang jengkel. Nah, ini juga tantangannya. Jadi itu pekerjaan yang paling bagus. Makanya Rasulullah mengatakan, "Man azana khamsa salawatin summa mata fadakhalal jannah." Siapa yang azan lima waktu, dia yang azan subuh, duhur, asar, maghrib, isya, kemudian pada hari itu dia meninggal, Rasulullah mengatakan, maka dia masuk surga. Itu, ini azan. Karena kenapa? Pertama, tukang azan itu tidak ada yang terlambat, Pak. Tidak ada tukang azan yang terlambat. Yang biasa terlambat itu imam. Nanti sudah azan orang baru datang. Tidak ada tukang azan itu nanti sudah azan orang baru datang. Tidak ada. Jadi itu keistimewaannya. Belum masuk waktu dia sudah di masjid. Sholat sunatnya biasa pas, istilahnya sempurna. Kemudian ada juga dalam kitab hikmah, tapi ini saya tidak temukan hadisnya. Tapi ini diamalkan para ulama, termasuk Guru Taqi Malik Belawa itu, almarhum almaghfurlah, itu mengajarkan itu. Sholat sunat subuh, baca Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Itu untuk obat tulang. Jadi kalau ada orang biasa ngilu lututnya atau sakit punggungnya, suruh baca itu. Kalau sholat sunat subuh. Alam Nasrah rakaat pertama sesudah Fatihah, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Itu hilang itu. Yang biasa ngilu-ngilu lututnya, biasa ngilu-ngilu punggungnya, biasa sakit punggungnya, suruh amalkan itu. Rutinkan saja, insya Allah itu obat. Saya punya jemaah itu di Bone, dia mengatakan, "Umur saya, Pak Ustaz, sudah hampir 80 tahun. Dan saya tidak pernah sakit lutut dengan sakit punggung. Dulu pernah. Tapi karena Guru Taqi Malik pernah datang ceramah di sini, Abdul Malik Belawa, Pernah datang dulu ceramah di sini dan dia makan di rumah saya. Saya kasih jamu beliau, kemudian saya mengeluh, mengatakan, "Weh, anu, Pak Kiai, ini lutut saya biasa sakit, sehingga kadang kalau berdiri itu agak susah kalau dalam sholat." Langsung dia mewasiatkan, "Kalau sholat sunat subuh, rakaat pertama baca Alam Nasrah, rakaat kedua baca Alam Tara Kaifa, rutinkan saja, hilang itu nanti." Dan ternyata betul katanya, saya sudah 80 tahun masih kuat. Banyak orang di masjid katanya itu tanyakan, dia kasih tahu, bilang, "Oh Her, aga baca-baca tu, na dena mapeddi uttu e?" Makkeda assempajakko. Dena pagguruangngi. Dia tidak mengajarkan itu. Saya ceramah, saya ajarkan, dan dia mengatakan, "Enak, depa gaga paccarama rampe iyatu salama pura narampe gurutta Kiai Malik." Jadi itu yang pesan beliau. Naseng, 80 taung umurukku, na 40 taung umurukku nangka gurutta ko bolae. Sekarang 80 tahun umurku, berarti sudah 40 tahun. Saya mendengarkan ceramah, barusan ada yang menyampaikan kembali pesanna gurutta Kiai Malik. Makkedaka, saya hanya mendapatkan dari ulama sehingga saya bisa menyampaikan. Dia bilang, "Makkotongeng tu naseng, itu paling bagus." Dan banyak jamaah-jamaah saya, ada di Kalimantan, ada di beberapa tempat itu menyampaikan, "Makkedai Pak Ustaz, terutama kemarin di Palembang. Naseng we Pak Ustaz, mabbarakka ladde iyaro Alam Nasrah sibawa Alam Tara Kaifa." Jadi, tapi kan tadi tiga toh. Kita mau ambil mana? Alam Nasrah, kemudian Li ila fi Quraisyin. Kalau kita supaya tidak ada musuh yang orang yang bisa mengganggu. Kalau Qul ya ayyuhal kafirun dan surah Al-Ikhlas tiga kali, sama kalau kita bersedekah emas seperti bumi besarnya, itulah makna rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Kalau ambil Alam Nasrah dengan Alam Tara Kaifa, ya bisa. Jadi bisa digabungkan itu. Digabungkan aja, Pak. Jadi rakaat pertama baca Alam Nasrah. Nanti sama Qul ya ayyuhal kafirun. Nanti rakaat kedua baca Alam Tara Kaifa, Li ila fi Quraisyin, baru baca surah Al-Ikhlas tiga kali supaya didapat semua. Itu yang paling ini. Cuma ada memang yang penting juga saya sampaikan bahwa bacaan surah dalam sholat itu sangat menentukan sebenarnya, Pak. Jadi jangan sembarang membaca surah juga. Kalau di sholat sunat, dan sama kalau jadi imam, jadi kita ikuti aja imam. Misalnya begini, saya sering menyampaikan, jangan sering mengambil surah kita baca Al-Lahab, Tabbat yada Abi Lahab. Jangan sering membaca itu. Bukan berarti hal itu tidak bisa dipakai, tidak. Karena bacaan surah itu mempengaruhi, karena dia adalah doa. Sama ji dengan doa iftitah. Doa iftitah kan kita palingan Allahumma ba'id baini itu atau Allahu Akbar kabira. Ada juga yang keliru mengatakan kalau NU Allahu Akbar. Kalau Muhammadiyah Allahumma ba'id baini, wah, keliru juga itu. Kapan Muhammadiyah dan NU punya doa iftitah? Tidak. Cuma NU kebanyakan menggunakan Allahu Akbar kabira. Kalau Muhammadiyah menggunakan Allahumma ba'id baini. Padahal doa kita itu ada 14. Jadi jangan katakan doa iftitah itu cuma dua, tidak. Sebenarnya Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, itu satu doa iftitah itu. Makanya ketika orang sholat, baru sampai situ kita baca, sudah imam baca Fatihah, ndak usah lanjutkan. Sampai di situ aja. Jadi Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Cukup sampai di situ. Inni wajjahtu itu kan satu juga doa iftitah. Yang Allahu Akbar kabira itu kan dari sahabat. Nabi sudah sholat, tapi ada sahabat terlambat, langsung baca itu. Kemudian nanti selesai salam, baru Nabi mengatakan, "Manil qail?" Siapa tadi yang bilang ini? Dia mengatakan, "Saya, Rasulullah." Nabi mengatakan, "Saya melihat malaikat berlomba mencatat itu." Yang kedua, ada juga bacaan itu dari sahabat. Kalau sudah ruku, "Sami Allahu liman hamidah," Kan imamnya toh, kita mengatakan Rabbana lakal hamd. Kita ndak usah mengatakan sami'allahu liman hamidah, Bapak. Banyak orang keliru. Ketika jadi makmum, dia juga baca sami'allahu liman hamidah. Itu tidak. Makmum itu membaca Rabbana lakal hamd. Yang baca sami'allahu liman hamidah itu cuma imam. Jadi kita yang makmum langsung baca Rabbana lakal hamd. Itu ada dua. Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakatan thayyiba. Ada Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakatan. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Yang mana kita pakai? Iya. Padahal yang paling utama kalau kita mau kejar pahalanya, karena itu didoakan oleh ribuan malaikat. Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakatan thayyiba. Kalau tidak pakai itu ya Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Itu yang masyhur toh. Makanya bacaan sholat itu ada beberapa. Tapi kalau kita mau ambil yang bacaan yang paling banyak keistimewaannya itu, sebenarnya duduk di antara dua sujud. Kemudian yang kedua, ini yang jarang orang anukan. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Singgah di situ. Itu sama dengan pahala haji dan umrah satu kali. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Itu pahalanya sama kalau kita bersilaturahmi langsung dengan Rasulullah. Kemudian assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, itu sama pahalanya kalau kita mengunjungi seluruh wali-wali Allah di muka bumi. Jadi tiga kalimat di sini itu sangat istimewa, Pak. Makanya jangan disambung. Makanya dalam tasawuf itu melarang betul kita menyambung itu. Itu karena pisah. Jadi at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Itu pahala haji umrah itu. Makanya orang sholat itu luar biasa, Pak, Bu. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya kalau kita mendatangi Rasulullah. Makanya di situ pakai alaika. Itu karena mukhatab. Langsung ketemu dengan Rasulullah. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Itu silaturahmi dengan para kekasih Allah. Makanya ini juga lah sehingga kenapa kita selalu saling mendoakan. Dalam sholat itu pasti mendoakan orang lain. Karena di situ assalamu alaina, ya Allah, berikan keselamatan atasku, wa ala ibadillahi sholihin, dan hambamu yang soleh. Makanya selama masih ada orang sholat di tempat itu, maka di situ ada orang mendoakan sesamanya. Sebenarnya dalam sholat itu istimewa. Kita ini kalau mendoakan orang, Pak, itu didoakan oleh para malaikat. Jadi bacaan ini memang kita harus tahu juga. Jadi jangan asal dibaca, tapi artinya, istilahnya makna bacaan ini kita tidak ambil. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ada juga yang tidak pakai Sayyidina. Kalau saya tetap pakai Sayyidina. Kemudian sholawat Ibrahimiyah. Kan sholawat ada dua di situ. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kemudian dipakai kama shallaita. Itu kan sholawat Ibrahimiyah. Kenapa dikatakan sholawat Ibrahimiyah? Ini sholawat karena mengikutkan Nabi Ibrahim. Didoakan. Tapi salawat Ibrahimiyah itu fungsinya sebenarnya, Bapak Ibu sekalian, orang yang membaca salawat Ibrahimiyah itu Nabi mengatakan, inilah salawat yang paling sempurna. Jadi sesempurnanya salawat yang lain, dalam hadis Bukhari Muslim, salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Itu tahiyat terakhir itu. Makanya di dalam satu kitab dijelaskan, siapa yang membaca tiga kali berturut-turut, kemudian berdoa, maka doanya pasti mustajabah. Nah, ini saya wasiatkan. Jadi kalau mau ki berdoa, tabaca itu ketellu. Tabaca ketellu ya, roh. Jadi, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad kama shallaita, ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Itu diulang tiga kali, baru berdoa. Nah, jadi itu kita baca tiga kali, baru berdoa. Nabi mengatakan, Allah akan mengijabah doa orang yang membaca tiga kali ini. Salawat Ibrahimiyah. Jadi, namu iya miro tapakkoli nappaki millau doang. Walaupun nanti kan ada waktu-waktu mustajabah, Bu. Seperti doa mustajabah itu di akhir sujud. Ndak usah dilafazkan, cukup dalam hati. Kemudian yang kedua, ba'dal maktubah, sesudah sholat fardu. Tapi jangan merubah posisi duduk. Sebenarnya itu kalau kita sudah sholat, jangan cepat merubah posisi duduk. Karena di dalam satu hadis, kami punya guru, gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukar almarhum maghfurlah, itu mantan ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Sidrap. Itu saya pernah tanyakan, ketika beliau sudah sholat itu lama baru merubah posisi duduknya. Ada juga guru kami itu pernah saya saksikan betul, itu bahkan sampai 1 jam tidak merubah posisi duduk. Kalau dia sudah sholat maghrib, pas selesai doa, dia berdiri, sholat sunat, kembali duduk, masih duduk tahiyat, tidak merubah. Ternyata ada riwayat yang mengatakan bahwa orang yang sudah sholat itu masih dalam posisi tahiyat, tidak merubah posisinya, maka orang itu tidak akan bergeser malaikat rahmat di sisinya. Dan itu masih terhitung sama dengan dia melaksanakan sholat pahalanya. Cuma kalau imam ndak bisa. Itu sunnah merubah posisi duduknya. Kenapa? Supaya orang mengatakan dia sudah selesai sholatnya. Gitu. Jadi beda. Kalau kita makmum ini lebih utamanya tidak merubah posisi duduk. Tapi mega tau mapeddi uttuna. Si mapeddi ajena naso, "Pae, marejjing ustaz ko mette talleppi mangilu maneng." Itu kan? Ada. Jadi memang agak berat. Tapi orang yang tidak merubah itu kemudian berdoa, insya Allah itu bagus. Itu udah mustajabah itu. Nah, makanya ini kalau kita ambil keutamaannya, karena itu malaikat rahmat belum bergeser. Apalagi ada satu waktu sholat, itu sesudah sholat asar di hari Jumat. Ya, ko puraki massempajang assara ko Jumai, aja tarubai posisi tudatta nappaki millau doang. Tembus itu. Ah, ini yang jarang orang pakai. Saya itu kalau sudah sholat asar, kalau hari Jumat, tidak merubah sebelum meminta apa yang saya harapkan itu. Itu istimewanya itu sholat asar sesudah. Kan ada waktu di situ sesudah Jumat itu mustajabah. Makanya orang tua kita dulu kalau mau pindah rumah, melo lette bola, nalai esso Juma, imonrinna Juma. Iya, iya, na pura majjuma tauwe, baru dia pindah rumah. Karena ada waktu di situ doa mustajabah. Pintu langit terbuka, kan ko tabbukai pintuna langi. Padahal sebenarnya kalau kita mau ambil yang jelas-jelas ada hadisnya, terbuka pintu langit dan itu sudah ditentukan memang. Yang pertama malam 1 Rajab. Jadi sebenarnya ini kan malam 1 Rajab istimewa, Pak. Karena di situ dibuka pintu langit. Itu mulai dari tenggelamnya matahari sampai terbit. Nah, nanti ini kan kena malam 1 Rajab itu kayaknya tanggal 13 Januari. Kalau ndak salah. Hari Sabtu kayaknya itu masuk. Jadi malam 1 Rajab itu malam istimewa, Pak Bu. Itu pintu langit dibuka. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban. Kenapa 1 Rajab ini istimewa? Karena di situ nurnya Rasulullah dimasukkan ke dalam perut ibunya, Siti Aminah. Itu di malam 1 Rajab. Yang kedua, malam nisfu Sya'ban. Itu juga bagus. Karena di situ ditetapkan takdir selama 1 tahun. Itu di nisfu Sya'ban itu. Kemudian malam 9 Zulhijjah. Itu malam hari Arafah. Kemudian malam 10 Zulhijjah, malam Lebaran Idul Adha. Makanya ibu-ibu kalau mau masak buras, meki mabburasa aja na wenni aleppereng. 1 hari sebelum, 2 hari sebelum Lebaran. Iya. De' to na mawari. Iya, ko meki mabburasa aja tapatujui wenni aleppereng, 1 hari sebelumnya. Supaya ko wenni alepperengngi, Itu kita betul-betul fokus ibadah. Karena Allah membuka pintu langit itu di malam Lebaran. Cuma mega mito ko purani takbiran laoni matinro. Para justru ulama itu tidak tidur di malam Lebaran. Itu sampai pagi ndak tidur. Yo pui di makkunraita maddoja mato mannasu burasa mi. Kenapa? Karena di situ Allah membuka pintu langit. Kemudian malam 1 Syawal juga begitu. Itu juga malam Lebaran, Pak. Lebaran Idul Fitri. Jadi ya ko tullei malam Jumat dan malam Lailatul Qadar. Kalau kita bisa tidak tidur di enam malam ini, insya Allah barakka loppo ya tu. Makkedai gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, ya ko engka tau de natinro ko tonnangnge wenni untuk makkasiwiang millau ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko mate iya tu tauwe dijemput langsung jasadnya di alam kubur. Iyanatu nangka tau, Pak, ko purai palenna ko kiburu e teddeng. Itu. Makanya gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu hilang di kuburannya. Makanya yang dari DDI itu, ulama kita itu ndak, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu sangat istimewa itu. Apalagi dekat-dekat ini ada nanti milad DDI, itu semesta DDI. Itu di Karebosi. Saya kemarin ada salah satu panitia menghubungi, minta untuk sedikit memberikan tausiah di acara tersebut. Langsung saya tolak. Saya mengatakan, "Mohon maaf. Bukan saya tolak karena tidak mau ceramah, tapi itu takzim saya ke ulama-ulama kita di DDI. Karena masih banyak yang nyambung langsung sanadnya sama gurutta. Mestinya kami datang ke sana untuk mengambil itu. Jangan kayak saya ini yang datang ceramah di sana. Apalagi kalau guru-guru kita, ulama-ulama kita, murid-muridnya gurutta, saya mau ceramah, wah, fatal itu. Itu su'ul adab. Makanya saya langsung angkat tangan, ndak bisa. Kalau dipanggil hadir, saya insya Allah tetap akan hadir untuk takzim, tapi untuk ceramah saya tolak. Iya, iya. Kenapa itu? Itulah kami di guru-guru kami mengajarkan adab. Bukan berarti kami tidak mau menerima nasihat, tidak. Tapi karena di sana masih banyak ulama-ulama yang sepuh. Kemudian yang kedua, punya sanad langsung dengan gurutta. Saya itu takzim sekali. Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu luar biasa. Beliau itu bukan ulama sembarang. Punya karamah. Kalau itu tidak terhitung. Saya sudah saksikan beberapa, Pak, yang sampai sekarang masih ada. Sumur yang pernah dia ludahi itu, yang asin airnya berubah menjadi jernih dan hilang asinnya, itu dengan hanya meludahi. Tuh. Itu masih ada, Pak. Di Siwa itu ada. Kalau kita ke Pasar Siwa itu ke belakang, ada masjid di situ, Jamiatul Khairiyah. Lorong ke situ ada sumur kecil di situ. Itu beliau ludahi itu satu malam saja berubah airnya. Itu gurutta. Pernah naik kapal ke Manado, itu kapal bocor, kapal kayu. Gurutta diundang ceramah. Dia hanya menarik surbannya, kemudian dia lemparkan ke situ. Surban itu menutup air itu sehingga tidak masuk. Tapi setelah sampai semua penumpang turun, gurutta mengambil surbannya, justru tidak basah. Itu. Gurutta itu luar biasa, Pak. Dan ada muridnya, cuma dia minta dirahasiakan namanya. Murid langsungnya beliau, dan itu masih hidup. Saya ketemu, dan dia mengatakan, "Gurutta itu bagi saya dia tidak wafat. Karena dia kasih saya kitab untuk saya ajarkan ke anak-anak di sini. Dan saya kasih kitab, dikasih kitab gundul. Ya, diling kitab gondolo. Dega berisina. Nah, de nisseng mabbaca kitab gondolo." Napodami gurutta, "Kadaga ni je bapak guru ngappu namo je wisseng nabaca de to." Aga naseng, "Bawa muina. Ya komeko mappagguruangengi kau bangun kemudian buka." Ternyata apa yang dilakukan wasiatnya gurutta, dia lakukan. Setiap sholat malam, selesai sholat malam, dia buka kitab itu, iya natabbukkamu iyaro kitta e, engka toni gurutta tudang okko yolona. Dan itu dia yang bacakan bahwa begini maknanya. Nappa napoda makkeda gangkana iya matu mappagguruangnga, nasuro tutui. Iya mana napaja rewa gurutta malao lisu temma to mani ro kitta. Padahal gurutta sudah meninggal. Oh, hebatnya. Hanya ulama-ulama kita itu luar biasa, Pak. Makkeda wedding gape makkoro, wedding, HP we lagi wedding. HP saja bisa toh. Ustaz Jepri Al-Bukhari sudah meninggal. Tuh, coba ketik Jepri Al-Bukhari tanah mubak koro. Iya. Di handphone saja bisa dia kembali. Orang yang meninggal, apa bedanya itu? Tidak ada bedanya toh. Ini yang kadang orang, Pak, tidak paham. Sama ji dengan video call. Video call kan orang di Jakarta bisa ke Polewali dalam waktu hanya sepersekian detik toh. Masa ada gambarnya, ada suaranya, baru tidak ada kabelnya. Hanya layar besi saja. Tapi kenapa dia bisa bicara sama kita? Padahal dia di Jakarta. Coba pikir itu. Ini yang orang tidak pikirkan. Itulah yang dipakai para wali. Karena dia menggunakan nur Al-Quran dan nur zikir. Sehingga dia bisa tembus. Karena cermin itu sama dengan kalbu. Layar HP itu sama dengan kalbu. Ketika orang bisa membuka itu, itu luar biasa. Sama ji kalau bapak ibu mimpi toh. Pernah ki bermimpi toh? Makkita ki ga ko makkatulu-tulu. Padahal tattutu matatta toh. Iya, bare. Orang yang mimpi itu kan bisa melihat, padahal matanya tertutup. Nita alena lao Jakarta, malao lisu, padahal 10 mi menit matinro. Kan begitu. Sebentar saja kita tidur, tapi bisa bolak-balik dari Jakarta. Nah, ya ko to makkapala lao Jakarta, mappesawa, patajjanna paki lettu ko mai. PP, liangi mangoto lao Juppandang. Coba. Tapi ketika kita bermimpi, hanya 10 menit kita sudah dari sana bolak-balik. Itu karena ada dimensi yang bisa kita tembus. Nah, itu yang napakai para wali. Makanya aja tahera ko bahasanana gurutta, Pak Sanusi Baco disaksikan anaknya langsung yang kasih tahu kami. Doktor Nur Taufik Sanusi ketika kami undang di Sidrap. Makkada Abba itu ada jamaah haji dari Mekah datang, dia tanyakan, "Magani Abba sehat-sehat mui pole Mekah?" Coba. Dia katakan, "Sehat, mendisi-disi mogi gurutta pole Mekah," nasang. Maji nangka pole Mekah, na dia nangka nasalai bola. Nah, beliau sudah sakit, sudah 3 bulan tidak pernah tinggalkan rumah, nasahade. Dia ke Tanah Suci, jabat tangan kami di hotel. Coba, padahal dia tidak pernah tinggalkan rumah. Itu gurutta itu. Bahkan kemarin kami dapat info bahwa ada orang dari Sinjai yang bawakan amplopnya gurutta sama kuenya. Kada la nallupai, ya lupai meleng yang pelokna gurutta sibawa beppa, sehingga nappai nantarakang. Maka dia nangka nasalai gurutta lebih ni 20 oko boleh dia nangka nasalai. Tapi maka de, kemarin malam dia ceramah di Sinjai. Kami undang. Itu dilihat oleh ribuan orang, ratusan orang. Coba, padahal dia tidak tinggalkan rumah. Ini kan kalau kita pakai akal sehat tidak bisa, Pak. Nah, makanya ulama itu bisa melakukan. Sama gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, makkatobba dua onrong, onroi makkatobba Juma. Cuma susah sekarang, Ustaz, kalau mau begitu. Magi ya nangka rakangi makkadai setan nih. Pak angkat yuk. Ya kan begitu. Itu mengatakan jin. Itu tidak. Kita saja di handphone bisa terbagi-bagi, berada di sini, berada di sini. Ini, makanya saya bilang, tapakanjaki sikiri, tetapi jangan kejar itu. Allah akan memberikan khususia ketika orang selalu menjaga sikirnya. Pak, ya ko gurutta lebbi mega ni sikiri, na mega ni baca koranna, na iya bicara lalona. Ya upu idi ko to maccurita na sibata ya lupai ini paja. Itu salatnya lebih banyak dibanding zikirnya, tafakkurnya lebih banyak. Nasaba maddupa-dupamu tu, Pak, Bu, iya ko sikiri mabbaca, iya ko tafakkuro de, de to mabbaca. Jadi engka ada orang itu mengatakan, "Diji nasiaga wapala ya Ustaz? Sikiriku de na mega, saya tidak banyak menghafal zikir." Magampang, tafakkoroki. Tafakkur itu kan hanya mengingat-ingat. Ingerang-ngerangi kesalahatta, ingerang-ngerangi pappedale'na Puang Allah Ta'ala. Kemudian kita mengingat, mendekatkan diri. Itu tafakkur. Sijammi te tafakkur, masaro lebbi ne massempajang sunna sisebbu rakanna. Itu hadis Nabi. Jadi aja tanu ko engka tau tamu masigi na tuli monro bi makkapejjang apa tau sanre-sanre ko lirie makkoe. Aja takkada matinro sia tu la patinrongi. Mungkin dia tafakkur. Mungkin dia tafakkur. Karena itu pahalanya lebih besar. Iya. Makanya sebenarnya itu kalau kita sholat, tania tu pikir ipake. Pada ro ko to katabbere. Aja ni ro isappa makkada, "Oki kapa Puang Allah Ta'ala, makko kapa modele ne." Malasan itu. Karena membuat Allah berbentuk itu sehingga dia jadi makhluk. Nasaba iya ku ipabbentuk ni Puang Allah Ta'ala mancaji makhluk ni tu. Apa mega to tu tau naseng pekko carane ngerang Puang Allah Ta'ala de nengka nirita. Naisuro mo je mingerang de nisuro ko nawa-nawai. Kan makkiro. Naisuro mo maringerang de nisuro ko mannawa-nawa. Apa iya tu ko meko makkada pura wita makko makko mannawa-nawa no tu asenna. Makanya ketika kita takbir cukup merasakan kehadirannya. Itu aja. Ndak usah bikin lagi model mabolo kapa, mapetta kapa. Makkoni tu ampe ate-ate makkapejjang. Apa iya ko makkapejjang inang kero lari-lari maridi-ridi ko matana nasena kapa malaika. Iya na kapa Puang. Masalah ni tu. Iya, makanya dilarang menutup mata. Iya ko kemeki massempajang, tayakini bani makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala. Iya ko to katabbere ipahadere ni yakin merasakan kehadiran. Selesai. Magampang ladde je, Pak. Iya metu ampai malah saulu te, Pak, tuli melo isi runtu, melo imite langsung Allah. Oh, masih masalah ni iya tu. Coba gare, merasakan dia hadir. Jadi iya ku irasakan kehadiran engka to sarre bulu-bulunna. Engka to tau malemma-lemma mana pappeneddinna. Ada juga orang itu meneteskan air mata. Itulah keistimewaan yang Allah berikan kepada hambanya. Kadang ketika dia merasa Allah hadir, itu maringeng maneng lelena. Kadang merasakan Allah hadir itu tenang jiwanya. Idi meni bake kita rasakan. Nah, makkiro, pada mito to sideppe lakkainna, apalagi to sideppe canrinna. Wah, gaga, mappacende-cende. Cappu-cappu jus jeruk e, sibawa jus alpuka e, tellu kaca demo pa narasai. Nikmat bersama 2 jam ni ko tu tuli situdang, tuli de gaga, seakan hanya 1 jam. Wah, karena dia bersama dengan kekasihnya. Makko mati itu tau massempajangnge, Pak, ko makanja kehusyuanna sibawa puanna. Na makkedani di, tappaga padahal cinampa mi nasedding. Ko engka tau sicanri situdangeng, we, nalani mangaribi demo pada paja. Padahal de panassara nengka. Jere, isuro massempajang nappai 5 menit to 5 semmenni. Nalai sabbihisma imangnge nasa, lampe pa iya. Jadi, iyaro jadi masalah. Jadi itu usahakan gare. Tapi saya anukan, utamanya kalau ada anak-anak kita menghafal Al-Quran, ini sudah anu, ada anak-anak kita menghafal Al-Quran, sesekali anak-anak itu kita suruh talakki langsung kepada Allah dalam salat. Suroi pangoloi apalanna ko Puang Allah Ta'ala. Suroi massempajang sunna, nappa napalettu hafalanna. Itu Imam Abu Hanifah dengan Ahmad bin Hambal begitu. Jadi yang kedua tu napatemma korangnge siesso siwenni. Siseng okko sempajanna, siseng saliweng sempajang. Iya. Jadi ko engka pakkapala Korang, suroi menghatamkan Al-Quran dalam salat. Jadi massempajang sunna ina patemmai Koranna. Aja mo nacicengi, Pak, ko mecicengi tu marenna. Cukup baca misalnya satu juz. Salat sunat, bukan salat, bukan jadi imam. Jadi alena massempajang sunna nappa napatemma Korang. Nanti kalau dia lupa hafalannya, itu dia bisa pertanggungjawabkan. Makkedai, "Purani upangolo hafalakku ko idi dengan sempurna." Kami ga pakkapala Korang makkokko kumi gurunna napangolo, sehingga cinampa nateddeng. Iya, berat itu, Pak, Bu, menghafal Al-Quran itu, tidak mudah. Saya pernah coba itu, wah, berat sekali itu. Iya. Jadi memang otak itu ada dua, ada otak kering, ada otak basah. Kalau otak kering itu memang otak untuk menghafal. Kalau otak basah itu untuk memahami. Jadi kongka anak masija mappaha, kongka ipodangi makunru tu makapala. Tapi kongka anak lamba, kongka ipo apa guru madari makarami, masija makapala itu. Jadi makanya kongka pappolitik itu magampang, mareji itu makapala. Ya nengka tau jago akkalenna, cek mesti tappa nareke kongka gagai makku ya makanja makku ya makanja kui paki. Mareji makapala ya tu. Suroi makapala mapeddi ulu. Maderri akka 40 nula de pa napalai. Tapi ya kongka tau lamba maderri puna kananmi. Ha? Ai, masija makapala itu. Nengka tau makunru-kunru mappahang, masija makapala. Karena memang otaknya otak kering. Iya, jadi bukan untuk mencerna, hanya untuk menghafal cepat. Jadi aja tapasileleangengngi anakta makkeda, "We, macca deanna, tabbekka tellu mi je nabaca napalani, iya manadi nakasiagani naulang." De, liang memetti otakna iya tu. Ada otak basah, ada otak kering. Jangan disiksa anak-anak kita. Ko engka anak terlambat makkaplak, kada, "Hai, jago politikna matu ye." Ya nengka anak matanre akkalenna tu, marejji tu makkaplak. Itu. Nisseng ikkalasiang ite, makkeda ipaki matu na ikkalasiang. Marejji gitu. Jadi memang begitu, Pak. Allah itu sudah menjaga wahyunya, menjaga ada yang menghafal, ada yang menjelaskan. Itu kuncinya. Makanya tidak semua anak-anak bisa menghafal. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan juga hal yang paling penting saya anukan, makanya tadi saya mengatakan, jangan tinggalkan masjid sebelum tanah kelihatan. Makkeda itu tomatoatta riolo, iya tu dalle enak, ko meloki malomo murusu jama-jamangnge, masieppi nappa musalai masigi. Ya, ko engka tau pusa mopi narewa tu, napusa itu jama-jamang. Iya situ aga-aga najama, iya singka tappangalo ko tu. Tapi iya ko masieppi makkoi pita-pita nainappaki rewa, malomo maneng tu yurusu jama-jamang. Kemudian saya juga wasiatkan, setiap malam assempajang sunnah istikharah ki. Sempajang sunnah istikharah ki setiap malam. Iya ko de nako tahajud e tala, nanti sudah sholat tahajud. Kalau ni masigi, assempajang sunnah istikharah ki. Jadi setiap malam iya ro. Aja nengka pemasalata nappa ki massempajang sunnah. Pak mega tau engka pemasalana nappa massempajang sunnah istikharah, masalana meni tuli ningerang. Sebenarnya itu istikharah menyerahkan sepenuhnya apa yang akan kita lakukan, biarkan Allah yang memilihkan. Jadi aja nengka pemasalah nappa ki pipessangi Puang Allah Ta'ala pitterengi jama-jamang. Jadi iyana tau purana massempajang tahajud, assempajang sunnah istikharah ni, okoro sujud paccappurengngi tillau ko Puang Allah Ta'ala supaya memberikan yang terbaik. Iyanatu tomatoatta riolo nakkeda, "Idepi ga pappakedoku," nasaba memang tuli napake. Makkeda, "Iya nengka namacenning ko atinna kada selesai ko puanui." Nasaba iya memang tona nalenga patunjuk Puang Allah Ta'ala. Nasaba wenni-wenni massempajang sunnah istikharah. Iyo pu idi de nengka nijama nappa makkeda taja pappakedo. Aga lo pappakedo na dega monroi mala patunjuk. Ya kan begitu. Ini makanya saya sampaikan itu kuncinya. Jadi, iyana wenni sebelum wittiriki, iya, ko monri wittirita, kecuali tapala yolo wittiri, jangan. Ndak boleh didobol. Witir, tetap sholat sunnah istikharah, ndak usah lagi witir. Ya, usahakan wittiri, tai monri ko sitonra moi, iyami ko purani mawittiri, aja na taulangi. Tapi iya ko iya ibu-ibu, awittiri memang ni napa lo matinro. Namo motoki mattahajud awittiri tokki. Supaya de nataggangguki ko matinroi. Itu makkunrai paling marepa katulu-tulu makaleleang. Maderi lalo tabbekka tellu siwenni katulu-tulu. Purani moto matinro katulu-tulu si, moto si matinro katulu-tulu si. Itu. Makanya assempajang sunna wittiriki. Nasaba ko mawittiri moki tatinro de gaga ji gangguki. Iya to tu barakkana. De tu gaga tau katulu-tulu maja ko mawittiri natinro. De gaga. Apalagi ko makkeda memi aradasa de memang na mabela memang nia tu. Karena jin itu tidak bisa menyentuh tubuhnya orang yang sudah berwitir. Iyana tu ampai sempajang sunna najami Puang Allah Ta'ala menjadi kekasihnya, itu hanya witir. Iya mo tu ya, iya mi tu ya wonong ite, Pak Bu, makkeda aja lalo musalai witiri. Iya ko sempajang tahajud de mulle jamai, aja lalo de mawittiri. Namo sirakami, Bu, aja takkeda tellupa, namo sirakami. Tapi paccappura wettu pitu dijama sirakang. Makkedai meni bassubu tena depa to mawittiri, tajamani sirakang. Kan usalli salatu sunnatul witir rakaatan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Ya ko de tabbasara kada bani, pakkatte massempajang wittiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala, Allahu Akbar. Gampang ni ero to. Ya ko malampe mo pi akkeda bami sirakami Puang, Allahu Akbar. Itu. Apa iya tu ko makkedaki wittiri, makkedani ganjil. To? Makkedani tu ganjil, ko wittiri berarti asengnge ganjil tellu siddi. Iya. Jadi, tapi aja lalo na de tajamai wittiri, tajamai. Ya, orang yang ahli witir itu disebut kekasih Allah. Engka to tu barakka'na wittiri, Pak. Insya Allah de na mate pallawangeng tau. Barakka'na wittiri. Iya ko iya, iya mero pesakku maladde tu ko sempajang sunna. Iya ko duha e de tajamai, iya ko tahajud e de tajamai, iya ko sempajang sunna rawatib e de tajamai, rogiki. Tapi iya ko wittiri e de tajamai, rogi ladde tongangi. Apa makkeda Nabitta, aga naseng Nabitta, aja lalo na de muawittiri namo mani sirakang. Itu pesan Nabitta. Ini makanya ini penting saya wasiatkan, Makkeda aga panguppuna Ustaz, saya idi mani bawang. Iya, ko bacaan surah itu, walaupun ada yang menentukan, ditentukan dalam hadis, ya, ko ya, yang penting tetap ripanguppu. Iya, ko siraka mitala, qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, rokok ni. Iya, naro. Iya, ko de tapala, iya mana ro qul huwallahu mi ba tapala, iya to naro tambah matteru-teru. Iya, kemudian penutup, saya kasih wasiat, termasuk Pak Haji yang pasti punya amalan-amalan tertentu, tapi kalau belum mengamalkan, saya ingin berikan amalan. Iya, ko puraki massempajang parellu, tapatadangi lima atautta okko abiota, perut sebelah kanan. Sebelah kiri. Jadi, tangan kanan di perut sebelah kiri. Okko tujunna. Setiap, kalau sudah berdoa sebelum sholat sunnah, tapatadangi, tabaca Alam Nasrah ketellu, Qul Huwallahu ketellu, baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli, Rabbi yassir wa la tuassir. Ditambah sedikit di situ, Rabbi yassir wa la tuassir. Tabaca ketellu. Iya ko iya tu naamalkan tauwe, iya ko engka aga-aga noloi, tauwe murusukeng. De toloi sussa, insyaallah. Iya. Jadi iya ko engka aga-aga, makkeda engka aga-aga ko korome urusu engka masalah, insyaallah selesai itu napaki lettu. Jadi tidak ada, oh, degaga tau ipanrasa-rasa ko iya tu naamalkan, ko engka aga-aga naurusu. Selalu dimudahkan. Iya. Jadi, tapi maponco mi ya, Alam Nasrah, Qul Huwallahu, kemudian Rabbi syrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani, yafqahu qauli, Rabbi yassir, wa la tuassir. Apa lagi nih? Ye? Melo sigare yoki. Kega de tapalai. Itu, Alam Nasrah ketellu, Qul Huwallahu ketellu. Yarhamukillah. Jadi, kemudian Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli, Rabbi yassir wa la tuassir. Ah, iyaro, ketellu. Padilanya yang kedua, yang ketiga, padilanya, degaga wija-wijatta tu kasi-asi. Iya, insyaallah. Dimudahkan itu. Anak-anaknya itu tidak ada yang jadi fakir. Barakka'na itu Alam Nasrah sibawa Qul Huwallahu. Iya. Jadi, tapi ipatadangi, patadangi okko. Jadi itu diamanahkan oleh para guru-guru kami yang termasuk Syekh Al-Maliki itu mengajarkan, letakkan tangan kanan di perut sebelah kiri. Jadi palenna iyo koro, palenna bami pala lima mako, tapi ibu jari agak didorong sedikit ke atas, kalau dekat jantung. Kemudian kita baca itu, dirasakan itu, Pak. Dirasakan itu dalam kehidupan. Iya, alhamdulillah, barakka'na roka pappadongenna gurutta, saya amalkan beberapa kali. Biasa to wallupai. Biasa to wallupai, terus terang biasa wallupai, Pak. Biasa ko makkeda, "Oh, desi ubacai onna." Biasa itu ko makkeda desi ubaca onna, lo baca ni. Saya duduk. Kalau kita lupa itu, kapan kita ingat, kita lakukan. Itu sama dengan kita lakukan pada waktunya. Itu kanja'na wirid. Itu anunya, Pak. Jadi, iya ko engka gaga makkeda engka masalah, insya Allah selesai itu. De namarejjingi murus, de tedi sipanrasa-rasa. Tauwe murusukangi. Besok makkeda magini kada selesai ni. Itu barakka'na itu. Apalagi kalau kita mengurus berbagai macam, misalnya engka persuratan, engka aga, kuma engka, itu insya Allah. Semua mudahkan itu. Itu tu barakka'na tu. Saya kira itu yang saya wasiatkan dan ini saya ijazahkan untuk kita amalkan terus. Iya, itu barakka'na. Jadi mudah-mudahan, apa yang saya sampaikan pada subuh kali ini, ini karena sudah masuk waktu syuruk, kita bisa melaksanakan sholat sunnah syuruk berjamaah. Insya Allah. Itu appalanna, Bu, pada ko tolo haji sibawa umrah sibawa Nabitta katellu. Iya sempajang sunnah ku jamai. Iya. Iya kene melo iwaja te lo umrah sibawa haji katellu. Mariawana siddi, siapa ro? 400 juta. Iya, mariawana 400 juta. Na kene noki Pak Ajo ko riolo makkeda nigi-nigi lo massempajang subuh. Ya, purapi massempajang syuruk narewa, ya lengi dia 400 juta. Penuh ya musala ini. De nak jenne natama. Tapi karena pahala itu agak berat. Saya kira ini ternyata luar biasa. Saya kasih tahu Pak Haji bahwa tempat ini itu istimewa. Karena di sini air mandi Rasulullah itu pernah menetes. Karena tidak terbangun masjid dan musala itu kecuali air mandinya Nabi pernah jatuh di situ. Makanya ko meki mabbangun masigi nangka tana melo tillau, engka tana tillau mo 1 metere, 2 metere, na cia sisa punnana mabberengi, cia tui wakkapakangi, cia tui mabberengi, jangan dipaksakan. Kenapa? Karena air mandi Rasulullah tidak pernah jatuh di situ. Jaji itu wae diona Nabitta, air dari sumur Gars itu yang dimandikan oleh ke Rasulullah, itu ketika dimandikan lari naik ke langit. Dena nannotu. Ya ko naibolorangi Nabitta lari menre mi waena. Nanti hujan pertama itu air itu turun mengikuti air hujan. Dan di mana pernah menetes, di situ pasti dibangun satu masjid. Makanya musalla juga begitu. Makanya setiap tempat seperti ini terkoneksi langsung dengan Nabitta. Nah, itu kuncinya. Makanya upaseng Ibu yang apalagi keluarganya Pak Haji mungkin ada yang sering umrah, jangan air Zamzam diambil saja kalau ke tanah suci. Ambil ki air sumur Gars. Ini wasiat saya. Datangi sumur itu ambil, karena sumur itu dipilih khusus Rasulullah. Nabi memang wasiatkan, "Kalau saya nanti wafat, ambil air sumur Gars, itu yang kau pakai mandikan aku. Bukan air Zamzam." Banyak orang meninggal itu air Zamzam napake dioangi, campur air Zamzam. Itu tidak. Pakai air sumur Gars. Jadi kalau kita ke Madinah itu, naik taksi itu sekitar 20 rial kalau ndak salah. Tapi siapkan diri kalau mau ke sana. Karena orang, saya dapat informasi itu antri sampai 3 jam baru bisa tembus untuk mengambil itu. Karena di sana kebanyakan orang-orang Yaman datang ke sana mengambil. Jadi, ko engka to wae natala, namo sibotolo mi. Iya ko takko mangka keluargata mate, campur sedikit dengan itu. Itu barakka'na itu. Air mandinya. Nappa nitu air sumur Gars, ko engka anak kerasukan, aja banna tadongi. Ko engka wae sumur Gars, iya banna ro tala tacampurukangi wae rinunna tasuro minungi, jin itu akan terbakar kalau tidak keluar. Itu tanpa ruqyah itu kalau air sumur Gars itu. Itu barakka'na. Cuma iya pu idi tau Indonesia jarang lapor. Bahkan mungkin tidak tahu bahwa itu air sumur istimewa itu. Pada mi ko engka onrong makkeda te nangka nonroi jin na cia madde, ambil air sumur Gars, siramkan ke situ, jinnya akan pergi. Itu de namelo jing monroi ko tu, dia tidak mau ganggu itu. Itu hebatnya itu air sumur Gars itu. Cuma saya dapat itu dari jamaah. Saya dulu selalu berdoa, "Ya Allah, mudah-mudahan bisa saya dapat air sumur ini." Ternyata dapat. Saya dapat itu dari salah satu jamaah. Bahkan dikasih satu botol. Karena dia ambil tiga botol, tapi dia tidak tahu gunanya. Nalabammi. Wah, makkeda mana telo mala antri sampai 2 jam, 3 jam. Dia tembus mengambil, makkeda, ah, nalabammi nataroi, dia tidak tahu. Saya baru kasih tahu bahwa ini fungsinya. Itu kalau ada anak-anak kerasukan jin sudah diruqyah berbolak-balik masih gangguan, suruh bani minum air sumur Gars. Jin itu akan terbakar kalau dia masih mau tinggal. Itu hebatnya itu. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.